الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. عباد الله، قبل كل شيء، تحياتي إليكم ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tigen ŋa larala tigen palle, nan nemman do kise mura lamma na gobondi, kay farun pogo, nabiyun pogo ne gama ken fare alayhi salatu wassalam. A da karun gonda samana go tokra la fare mata ken nan ganda. Kuna kata islaman kunde, kisen kunde, hinnen kunde, bren kunde. Ken nan ga nasiha. Nuxurun kulla guɲande wa maw'ida ado kabaninde ilaykum kataxay. An sidu xa teren kandire mene xano maxa kataxay islamu. كلنا في الحياة. O su ha bire noxo ɲari. ولكن لا نبقى في الحياة، o nta toxo bire ke. لكن مشكلتنا ومصيبتنا لا نعرف قيمة الآخرة إلا إذا رحلنا. O nta sama siyen kota baleri du moxo gana daga birambe. Arjanna murri ke duna ri de. Axa ga mulla axa gisi baka jahannaba yana ke duna noxondi. Arjanna ni laqqu ɲari kita. Arjanna na ta ɲani silaminu maxa kita, na ta kiyani maxa gaji ki, xa gollenti maxa. Arjanna killu murni ke duna di, wallahi. Nan kisi jahannaba yi, a killun kitene ke duna di. Xa arjanna laqqu ɲa kita, ga soro ɲa maxa laqqu ni ga sihene tayi. Xa Allan kanne ntan, wallahi. أين تقوى الله؟ Allan kanne ni minne. Alla ga ti Quran noxon nanti a ga kumenu ŋa tawon tigi Allah subhanahu wa ta'ala, xa n keni ke Alla, Allan kannen paqiqa. Xa ma karare, ma ga ɲaga islaminu. Sere su ga na karanga me islami, arjanna ke. Sama siyen kota daga tana murra arjanna kembe. An ken ta kendi Alla arjanna ke. Alla no kiskin wallahi. Alla ira kumbe xa ya ga bire noxoni kelenki. Winga ga kumbera kelen ga ɲan kote, ما زلتم في قيد الحياة. الأحياء ŋerin to. Kuna gana arjanna mu. Kuna gana arjanna killum pay. Kuna gana golle neberi kati arjanna kota ka. Kuna gana golle neberi saro jahannama kota ka. Xa golli de, اعملوا, xa golli wallahi. فمن لم يعمل هنا. Sere su ga ma golli ke duna di. والله ندم هناك, sama siyen kota ŋa golli. لأن هذه الحياة دار العمل. Ke bire kani golli kaɲayi. Arjanna na ga kulla kuɲari kiyen no wura ga sehenete. جنات الفردوس الأعلى ga sehenete ke ɲa ga Alla ɲaga na arno ko arjanna, arno kisi mbenga. An gi kisi ke jahannama kammo, nan ken to gollu kamma, an ga kubono ne be gollu kamma. An ga ro wandi xibaru ɲa situn kamma. An ga ro wandi xibaru ɲa bire noxondi an ɲi memo sanna likay. اشتغل لنفسك. Shugula ta ɲi me hinwa. Arno kisi jahannaba yi. Mige arna kalle la to arno hamandai. An ga kalla kotay. An ga tele su xaburu noxoni. Sara kine jahannaba yi, xaburu man kane la. Jahannaba ni yankar hana be ga lagara kota ŋa yankar no birambe. An ga lolla zaban ŋalla. A ga ma kenu kenga. A ga ma kenu kenga, a ga ma reseme kenga. A ga ke dunare arno kisi jahannaba arno ku arjanna gollen xa. أين العمل؟ أين العمل عباد الله؟ Alla komo gollen minay. A ga gollini ba. A ga ndi gollino. Haramare mun ni kunno na takiyani. Sara goten na logo haramare noxoni في الحياة الآن. Sara goten na logo. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Sara goten ni kori a ga sere bigir gollen ne beri kebe ga kallen bal. Kiyan goto. Nga sara kontonten ɲa nga boy hayati noxon kelenki soron konto. Kiyani sara kontonten sira ga natana. Natan nata. Kanda gollen dam. Arjanna nata ɲina maxa ga kono keno wuro. Arno ku arjanna. Ɲangolu minne. Gollu minne ga ɲati Alla. A ga da mini kini Alla. A ga da mini wara ga dukkan xaburuni kebe ga kini arjanna. Arjanna kilunu ke ay. Sere ŋi bire ɲana ŋa soron koto, ŋa soron bire mununi. Ken na taxa ga arjanna muru. Ken na taxa na wari me nanti Alla wa bana. Ngeti fare kise na makamma sallallahu alaihi wasallam, Alla ma xibari nan dani ko mongo nanti kelle bana ni. Gani kayra ngare nanti la jaban ka ato kindani kani. Sahabanu nangi kundi gollen ne beri kenun tenni i gollu lege ba. Fare ɲi me kisena ma kamma sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Fare ɲi a ko nan di yamba fare junumundi Allah subhanahu wa ta'ala junume ga danga do be ga same. Me ken ni me fare ŋa wurungi laga salli ma fare ntanu ŋa yani kanyati. Fare ɲi do salle. هذا من؟ نبي الأمة محمد عليه الصلاة والسلام. Silaamunu xa golli ya de. Ke arjanna ndi kitene kundu ɲa yi. Ke arjanna liŋo ke be ga konni, arjanna ni kundu wa yi. Ho ho a noxon di. I tire mu arjanna noxon di. Arjanna ni manten ni. Laxa hiye ŋanu ŋeni. Tampiyen tanu ŋeni. Ha, ke arjanna ga konni ga ho kono arjanna di nam, sahih. Hada waqi. Ke ɲaŋinte yan xa, lakin golle ɲa na an deberini. A ga n kena arjanna, golle ɲa sababu ɲa n tiga, a tigina arjanna noxon di. Firdausi tene kundu ɲa. Soron golli na Alla golle ndeberi na Alla, yani, geri kebe muri ma ri ken deberi keni Alla gundon do bange. Lakin ma zalu man? Ma zalu fi qalaq. Yale seme ɲa noxon wallahi. Yeli gollu kurege ba. Yu'tuna ma ataw. Wa qulubuhum madha? Khaifa. I sono mun ke nun tenni. Est-ce que gollu kurege ba? Gollu kuɲa Alla sogonga ba? Gollu ku est-ce que ɲa ti Alla ba? Est-ce que gollu kuruna arjanna ba? Gollu kuntirunde arjanna sahi. Alla fisingin taxu. Yani, min fadlihi wa rahmatihi wa karamihi wa juhdihi wa mannihi. Wallahi. Lakin silaminu ɲa hay taxunu ga tini arna arjanna kino arno kisi jahannaba yi. Seren po gabe an katiga jahannaba ni ma illa man rahimallah, ma lagana hinne serebe. Silaminu nti kamane golli. Silaminu gollen na loxo kita, ɲangollen na loxo silaminu maxa, lakke ɲan silaminu maxa kita. Silaminu condo mun mexente ɲeni. Silaminu condo mun kawa. A kawa baka lampi ɲeyi. A lampi ni ke ɲeyi. Arjanna ni ke ɲa ŋa kamana da tan moxo bi. La ilaha illallah. Arjanna ni ke ɲa kamana da tan moxo bi. Arjanna iti ke ŋa na tan moxo be. Wallahi. Silaminu nan giri golli wallahi. Koni hingo do ga kane. Xa giri wona Allah subhanahu wa ta'ala betu. Wa giri on golli saro kota ngari kate wallahi. Sama sen kota ngari haran taxalato. Duna ha ɲimene an taxa hari lato silaminu. La ilaha illallah. Xaron jakati Allah subhanahu wa ta'ala. Ke hayatu no waxati. Ke bire no waxati, waxati ke be wallahi billahi ganta dumene ti serey. Kota wuddan kunda duna ɲeme, a ɲeme ti ɲeme hununga. Kota wuddan haramare munti jonko kati Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Horon tubi kati Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم ارزقنا وأهلنا الجنة. Allah warjaga do kadungo bila hisab. A toxo fese fese dar wala sahiqatu adab. Min gata joy xaba. برحمتك ومنك وفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اعملوا عباد الله. Xa golli ya de. Xa golli kati arjanna. Xa golli kati yani kota legerenga. Xa ru hongara ga du kane kebe ga gana hana gummene. Xa tubi kati Allah subhanahu wa ta'ala. Xa tubi saro kalle ngarni. Ke arjanna be o ga Allah ɲagana o ga tina Allah no ku arjanna. Xa golli de. A gana Allah ɲamanta hinne be a gana Allah kusunta hinngara. Sere subhana meje kati Allah subhanahu wa kalle kota ganari. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الموت. الموت نهاية كل شيء. ينهي كل شيء. Kalle wallahi. Kalle. Haramare me ga karata. Ibare ɲa hajo pe mene. Haramare me ke kati xaburun kanga ke ɲa hajo barzakhiya nga ken balle. Sama sen kota killun nanga ba. Kawni ke siratu gora kani. Ke ponge kundu be xibaren be konni. Wa in minkum wallahi. Yembane suwaxa kunda xa kundi ke haramare maxuri. Wallahi. إلا واردها كان على ربك ماذا؟ حتما مقضيا. Ke ponge bontene de. Ke ponge jalle ɲa ɲana kamma hila saro nga kina arjanna. طريق إلى الجنة الله. Wa seren ɲuganginde. Jahannaba hay kamma nan dugu. An bay jahannaba ponge ɲa kamma nga kati arjanna yi. An gollu ma ɲorondi. Imanti man na ɲanka. Suru men na ŋutu na ɲanka ni kati jahannaba kummen noxondi. Arjanna kitene kundu ɲayi. Nema nta nema be gan xora. Hayatu noxoni sere da, sere be ga bire noxoni kelenki nema xore. Parce que Allah walla fata sa wati ga maxa. Wa nimise nta nimise be gan xora, hadamar ma ga yan xaburun kummen noxon danga mo kina Allah. Nimise ntu bure azamu nadam. Nimise ntu xoren ke. Wa ho tane be gan xota. Siratun xotay. An ga ma dangi siratun ga ma wallahi timina ntan wallahi. Kayfa tatma'in? Amma ga fake kam ma dangi siratun ga. An dangi kam mo. Wa nema ntano. Nema be gan xora serenna i tanja xanalon ardan noxoni. Tanja xa bani halle. Wallahi an nema njoppa ni la ya njoppa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Janka arjanna kundu mene. Janka loyin tanya na arjanna kundu ma golle balle. Jankon xawa kuli non taxawa nan taxu nan nata. Xoron xawa giri de. O ga kubenu kamoni wara. O ga kubenu bonondo nan girum soni. Kubenu ga hogoni bangani. Arjanna kitene kundu ɲa nan ken toxo ke kafiri. Arjanna kitene kundu nan ken toxo soron monondini. Arjanna kitene kundu nan ken toxo soron maxatene. Arjanna kitene kundu nan ken toxo soron xortana watu xoron xoro seren. Arjanna kitene kundu nan ken toxo kitiran xota anta ine siranti ine silamiya. Arjanna kitene kundu nan nabure murnu harame ɲa nan birete. Arjanna kitene kundu ɲa. Arjanna nti kitene kundu de. An gori nan tubi kata na noxon Qur'an kata subhanahu wa ta'ala. Barake tunai. Wallahi duna da kunya mbangu. Dina ku kompo. Duna ke nabure ga nan sukula nan barani Allah mpinge wallahi sama sen kota wallahi an kita lo jime. Nafsi, nafsi, ya laytani wallahi qaddamtu hayati. Ɲonki, ɲonki. Nga ga na tuni wallahi bila min biren cukina Allah. Nga na tuni biren cu Allah kan nga. Nga na tuni biren cu nga Allah bata. La ilaha illa, soro ɲa diga nden pakati arjanna yi. Anke ɲa diga nden pakati jahannaba yi. Kin lebu nga koy. Wa ke kama ɲa ken kota. Sere su ga ma Allah bit wallahi nga kun. Allah gana sere su bi. Wallahi billahi aranya. Anya gude. Git ke duna ya wuni ya wuni. Sere be ga kati jahannaba ya gwanda en keri. Bala wanda en keri, mesu banda en keri. Keme ho xola no nga kati la sabani. An ga kati sa'ir, olma saqar, olma hutama. An ga kati jahannaban kanu ay. La ilaha illallah. اللهم ارزقنا وأهلنا الجنة. Allah woro korongor jaga arjanne. O kisi bak jahannam. Har sere gana kiɲe xaburun galle nga, gana kiɲe xaburun galle nga. Keme pasi ba do sa sere ngeri tasi ka jalle. Ken xawa sere waju. Xaburun kumben nan xawa sere waju. Kumbe bane sa ke kiɲe sere nga. Waju ndero sunoyi aro xari. Annan dukina le. Ma banan ke jannaba ngirenga jannaba ra ke. Kembe gaba gaba. A gana kumi. Andaga kalla. كلما خبت زدناهم سعيرا. Tanda karelna kumuta tanai. نار الله موقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Anni kembe ngari, anni kembi jahannaba ngari. Ina daga na kaba mbegi, na ɲanka na ille kaba mbegi ni tanga. Allah imbi kumunte. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Silaminu ni wari meri, i kunni jiga nanti ndi bini. Ini garanti ɲa kita, anti no garanti ni kuma iro Allah do men ga nanti kisini jahannaba ya. Garanti nga kuma ga, a ga kiɲa xaburu nga hilaba. Ese a ga kisi xaburu ɲanga tanda bolle nga hilaba do xaburu cikinde, ando kalle mele kare mengeri ba. Anyo ki ba ken no ba. Est-ce que Munkar wa Nakir tirnanda nge ba? Ken no anda ba. Amma dangi ku hila har sangi bay jahannaba na tana nanti anti uno. An ken ajana na tana nanti an ɲan kana ajana no ɲe. Jahannaba na tanya nan ken nan tandirono. Ajana na tanya nan ken maga nan tallono wa. Na tanya nan ken maga nanti kalle mele kanyun ki ba ken no ndini. Garanti ngan ken maga nanti Munkar wa Nakir ga nan tirina nga tirinu ku jabini. Kun garanti nga maga ba. Allah mbati kubinu nga kama deberi, est-ce que ke ba? An bay kubinu deberi ni hukandi, est-ce que an nga nanti suruni ba? Kenu a koy, عليك أن تخاف وعليك أن تقلق وعليك أن تتحير. Ke wasan da kanne. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم تب علينا. Allah, ay tubu lego kam. Wa yan bo junun maga wallahi. Anno kisa no tanga wallahi. O legere cur. Allah yan bo kundo no bange maga. O gari hibe no nyogo anti kala, o gari no gam. O khata o yan bo maga. Kalle kana irno Allah, o ga yawna silamini. O Qur'an Allah na Allah kan cironi, wallahi يا رب العالمين. وأقول ما تسمعون وادعوه يستجب لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شخص هانيا في باماكو.